Meri tabi basa enggau selamat malam semua. Berita Iban pukul tujuh malam begulai baru enggau aku Jessica Chung. Tu entara isi berita. Servis feri di Sarawak deka diketuka enti nyema ke semua projek jematan tembu ila. Projek nya dipelaba tembu ba taun 2025. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka, projek tu udah berengkah diatur Ek Kepala Menteri, Pehin Sri Adenan Satem, ke alai projek tu dibayar sama bela entara Perintah Besai enggau Perintah Nengeri. Tang ba taun 2018, Perintah Besai ba baruh Pakatan Harapan, PH, udah nangguh sereta nginsil pengawa ngaga sekeda jematan ti udah dikemendarka perintah sebedau tu iya nya Barisan Nasional, BN. Diatu, projek nya diteruska Perintah Sarawak ba baruh pegai Gabungan Parti Sarawak, GPS, enggau ngena duit turu diri empu. Projek tu diatur sechara tinda tebuka. Jadi saya teruskan usaha ini dan kita sekarang ini telah meluluskan semua jabatan ini. Sekarang ini yang tinggal hanyalah Batang Lupar, pecah tanah. Tapi peruntukannya sudah ada dan kita telah membuat tender untuk membangunkan Batang Lupar. Jadi semua jabatan kita ini, jalan pesisir akan kita bangunkan tanpa feri. Abang Johari mansutka jaku nya maya ba aum media pengudah ngulu pengerami Nasih Tanah Sport and Community Hall with Innovative Hub di Batu Kawah maya Hari Dua. Ku iya, projek inovatif nyengkaum projek pemansang ti deka transformasyen sitak Batu Kawah dalam timpuh lima taun ti deka datai. Iaitu kawasan rekreasi di mana tempat kuari marek Ancheng Hong akan diubah image-nya. Actually, this project is something which is imaginary, is a creative project where you turn an abandoned area into a new area, particularly recreational ground for the use of people in Batu Kawah. Nangkan ke nya, operator feri patut ngasika standard atur pengawa SOP ti udah ditetapka. Menteri Muda Pemansang Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal Datuk Julaihi Narawi madahka, operator feri ti enda ngasika SOP nya, kontrak sida deka diketuka. Ku iya nerang, entara SOP ke mesti dititih iya nya pengawa nyual tiket survei feri deka diatur ba darat sebedau perengka pengangkut ngagai feri dibandingka sebedau tu pengawa nyual tiket dipejalaika di atas feri. Iya nyemetak madah, semina orang deriba aja dikebenar ba dalam kerita maya dalam feri lalu semua pasinjir diengkah ba palan duduk khas ti sediaka enggau jikit pengelikun. Taja pia, Semina dikemendar nyema bisi hari ujan tang operator patut nentuka semua pesinjir ngena jikit pengelikun enggau brek kerita dikemata. Iya madahka semua SOP nya udah ditumbuhka sebedau tu, semina atur nya enda dipejalaika enggau terit. Dua pemesai di Opis Kereja Raya JKR Sarawak deka diengkahka ba tetiap pangkalan feri di serata Sarawak bagi matau operasyen servis nya. Piak ku Menteri Muda Pemansang Penyangkai Kapal enggau Infrastruktur Datuk Julaihi Narawi. Kelimpah ari nya, ku iya, standard atur pengawa SOP di tetiap pangkalan feri mega deka diterit atur. Antara SOP nya, iya nya semina orang ti deriba aja dikemendar nganti dalam kerita lalu pesinjer mesti pansut ari kerita lalu duduk ba endur ti udah disediaka. Ku iya, tetiap iku pesinjer feri deka disediaka enggau jaket pengelikun lalu sida mega mesti ngena nya lebuh sida ba dalam feri. Dalam timpuh dua minggu agi, JKR deka meresa tetiap pangkalan feri ngambika tetiap iku operator feri ngasika atur SOP ti baru nya. Pekara tu chukup beguna laban servis feri siti ari jalai alternatif penguna jalai alun kelimpah ti nengah jalai Pan Borneo. Nitihka tinjau media di kandang menua tu, beratika kereja ngangkatmanah palan endur diau pengelikun ti benung dipejalaika di Pangkalan Feri Triso. Tebal agi orang deriba kerita enggau pasinja ngasika atur ti dipansutka orang ti gawa di feri nya lalu operasyen feri mega bejalai enggau lanchar. Taja pia naka diatu pengawa ngaga sengkar di pangkalan nya bedau berengkah diatur sepengudah gerah dipansutka Sapit Kepala Menteri ke mega Menteri Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal Tan Sri Doktor James Jemut Masing maya Hari Enam nyin kemari. Polis sehari tu ngenukuka perengka ke ditemu semak enggau pantai Tanjong Lobang Miri dipechaya bom jeman Perang Dunya Kedua ke diempu soldadu Jepun suba. Bom nya dipechaya bansa aerial bomb udah diletupka raban polis Unit Pengatur Bom IPD Miri sehari tu. Ketuai Polis Pelilih, KPD, Miri, Hakimal Hawari madahka, bom pemerat 113 kilogram ditemu siku lelaki kandang menua tu lalu diperatika nya agi aktif. Aerial bomb tu pemesai diameter iya nya 80 cm enggau panjai 110 cm. Bom tu diletupka keterubah urung 11.35 pagi lalu kali kedua iya nya pukul 12.15 tengah hari. Perintah negeri deka ngemansangka industri apung enggau ngungkupka bantu sepenyampau RM2 juta dikena bejalaika pengawa nya. Kaban Kunsil Negeri Adun Beting Maro Razaili Gapor madahka sebuah palan ngumpul produk ti dibebelasarka apung udah disediaka perintah ba Kampung Tambak Pusak dikena ngemudahka pengawa proses nya. Ladang Nanas MD2 ti bepalan ba Kampung Beladin, Pusak dipegai Koperasi Kariah Masjid Al-Amin Beladin nyadi palan kepenudi ke dilawa maya Hari Satu. Ku iya, produk ti bepelasarka apung ari Kampung Tambak enggau nanas ari Kampung Beladin semampai nerima peminta ti tinggi sereta nyadi pun penatai pemisi peranak kandang menua nya. Nangkan ke nya, Razaili mega nyemetak madah pengemeran apung mesti bisi setipikit halal dikena ngemudahka pengawa bedagangka produk nya ba serata menua. Bangkai tiga iku menyanak, Lorna Ting 33 taun, Alvin Pang 12 taun enggau Wallace Pang 7 taun ti bebadi ba kes Triso maya 1 Januari udah dikuburka ba Taman Peringatan Nirvana sehari tu. Lebih 50 iku nyengkaum diri sebilik, kaban belayan enggau bala kaban datai ngabas meri basa kepenudi ba Rumah Bangkai Sibu, Sibu Mortuary, Jalai Bukit Lama urung pukul 7 pagi. Chairman Gerempung Sibu Chian Chuan, Lim Long Hui sereta sekeda kaban mega bisi datai ba endur nya kena nentuka pengawa ngintu nya bejalai enggau lanchar sebedau berangkat ke Taman Peringatan Nirvana. Sibu Mortuary iya nya diempu Gerempung Sibu Chian Chuan lalu gerempung nya ngemendaka sida niang sebilik ngena nya enda bebayar laban laki Lorna Pang Wei Beng iya nya kaban ba gerempung nya. Pengawa ngintu bangkai tiga menyanak nya dipejalai ke urung jam 9 pagi enggau abus bangkai dikuburka di Taman Peringatan Nirvana. Ketetiga niang nya iya nya sebagi ari 9 sida ke bekaban enggau di Bekalan Feri Triso maya 1 Januari nyin tadi. Inisiatif Internet Percuma ti dipejalai ke Komiti Masjid Darul Hana nerima sambut ke positif hari peranak kandang menuanya kelebih lagi nembiak sekolah. Nitia ketimbal ari siku nembiak sekolah, perengka guna bungkur arus internet ti disediaka ba endur masjidnya oleh mantu dalam proses belajar ke ngena online kenyau atur dagang pemindah PKP diteritka. Ku iya berindik enggau gaya pandemik COVID-19 ke nuntung maya dia tu, status belajar dudi hari ila bedau temu lagi. Sekali ke diteruskan dengan online tau ke bertemu mua, nya berpanggai ngagai cara berjalai ke perkaranya maya dia tu. Inisiatif Masjid Darul Hana enggau meri internet percuma baka tu endang patut lalu ulih meri meransang peranak kandang menuanya ke masjid serta ngerapit kagi kaul antara pangan diri. Nak kata dulu berita Iban pukul 7 malam, terus nyaga pengelikun kita serta ngasih ke SOP ti udah ditetapkan. Anda nak ingat medak berita Iban nintiang hari pukul 11 pagi, 4 lemai enggau 7 malam. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.